Oli dadi buha, praga bal-bal deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Pada babatarang ya na pulu ni Mauri, mala deka ta habaya. O Mauri, lali labur ya na paai panamungumu ta murukuma. Muwoga me na ladu na mauwangu tadane na panamungumu. Woga ma ati ma pangadanya na pahukumu, ta ladu na pawomu ga malengia ma. Na pulungumu iya kadika na mdadi hawaila ba mapenya gane na pabuhamu. Yaga ma mambuhang parangu ya na pulungumu, tulu ga ma o Mauri. Amin. Oli dadi buha, na pulung na prangga tarahna ya, walna ta renungan Wasiat, na judulna Mauri na mawongu makalung. Na paita da ta huratu Lukahu 11 bajar 13 na mawina na linguna. Iktau dina, au mabinu doku jala, taka mupenya bangwonya makalungu na anamu, raihi wal pe Mauri ta awangu ta sorga. Oli dadi buha, ainya Barbarossa, in Italia ya. Na mamera na janggut mira winta hilu Indonesia. Bajak laut. Ye ya bajak laut Mediterania na papatada na na tau dangu. Ngera na na pakalua na tadung atau abad 15, toma ta abad 16. Ta buku komik da panewi ya na ngeren Barbarossa ya lali bani ya. Taka na pata na na mlali bani ya. Da na pataka manya ta anana. Lali buha kine na anana na mangarangu Erik. Na anan ya Eriku na kolung yua makalung walung ta amana. Lumpa na pangada wena tentang na hakola yaga na na anani Erik. Ta ita ya langka na bani, taka ta anana, tainguna, bana wonya makalung. Garkin. Karna Erik ya, ba ana balni duna, na penya, gane na makalungu, bana wonya. Oli dadi buha, Barbarossa na mlali bani ya. Na mawolu yale na majala. Taka na penya, bana wonya makalung na ana. Maraihi wali pe Mauri, ala ama ta sorga. Ye kadika na papataka ni Mauri Yehu. Ta pulung na parangda ya, bana patakanya ta ana pahakola na, na ngera na habaya. Na tau na makadingi ta habayangu, kana kadingi waing lipa wai. Kana kadingi waing parhaya le Mauri. Na makadingi daing na bana kai. Na mamanyerang daing na bana kolung. Na matodo na nabina. Daing na nabina bana tawaiha. Mauri Yehu na waina na pangerangu. Ngera na na paama langka na bani da tengina. Taka da iyang womane ya, madu na anana, bana kadingi kaka iyang. Di iyang womane na anana tamihuku, bana kadingi kaka tiluma. Na tau na mabinu doku jala, taka na pengu bana wonya makalungu na anana. Maraihi wale pe ale ama ta sorga. Bana wongu makalungu ta tau makadingi leduna. Oli dadi buha, mula na nau, na pulung na parangda tarahna ya. Na pataka yala da duta. Kata kadingi ya ala ama. Kata kadingi ya Mauri. Kata parhaya. Na mawode na makalungu ta muruku da. Bakadingi kaka kata parhaya, waingu bolu da bana muruku. Na ati. Ta parhaya ya, Mauri duna, na penya. Gane na maraihi pakalungu, duma na na muruku da. Na raihi wali pa walung ta papangada da duta ngerana na muruku. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, na pulungu mu hil panamu na gama, kama parhaya pawali atungu li au. Talanga kadingi kama ka, kama kadingi waing parhaya. Au bal paduna mapenya gane na maraihi pakalungu ta muruku. Amin. Ole buha, de na unak na pulung na prang de tarah na ya, nam ya kata like, subscribe, kata bari ya ta uda da ta uda.